Salam. Selamat hari Minggu madi kita. Tapuji matuhata. Siap bukede nomor 125 ayat sada 2 dohot tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga tibu hiad di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, aholongon saleleng ni leleng na do hubayan makaholongi ho, dibaheni kutaiti do marhite-hite dengan bahasa haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, salehon jala patu madihami haporsiaon na sitong, tabay mahaporsiaon nami ganup ari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha, naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot di dongan nami jolma, lehot dihami, pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami, mabahil lomo ni roham, sayoloi mapakinur nami, alanya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared de mahita.
Datangion ma pati ni debata, ima pati papato do lapatanna. Pati papaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinanomari ma ulahamu na sasulonmu, alayanggo ari papituhoni ari paradanan ni Jehovah di Batam doi. Dang jadi homangula anggo nasa dari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi sude pinahanmu, rodi isi ni huta ni halape, namengebati hutam, ay dinanom ari do di top padebata, langit do tano do laut, do nasa isina, dungi, maradia do ibana di ari papituhoni, di bahin ido, bahin na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradan nai, jala di parbadai. Dia do lapatan ni, odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatan di debata, ikon badiado hatan di debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon, ima sana, atong ramangidogogo maita tu adupan debata, lau mangulahon lau bartupatik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Mari dimahita. Tatopoti madusata tu debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala ama para siroha, dang lomo roha mida hamatian ni perdosa, mula manian perjahat itu madikot dalanna, asa mangulu ibana. Ido dipangido roham, alani, ubah dipangido hami, sesudati matoru-torum, asa unang mangonai betu hami, sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
bigima hata baga-baga ni bata taringot tu hasatsa ni dosata. Songon ondo hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun jala songon obun na manorop akka dosam say mula maho tuhau ayaw do si Panguluho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabagimay de puji-pujian chan por korpungan ina.
Mari demaita. Tatangion mahatan di bata, turpu epistel di hari mingguon, ima sian pesalmen sia 22, mamukame siana sada, sahat topat. Pesalmen sia 22, ayat sada, sahat topat, tajahma mergati soring. Ede di hari sabat. Mamaritahon asini roham, manuguk nai, dohot asitongan mi, borngin nai. Ido sahakna, mertua doakan atau mangion hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Kor napaso bulu.
Marede mahita. Tindakon maha porsiau tai, son na hina tindakon ni dongata sa porsiau di sadok portipion, rak mahita madok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama pargugona satu dosan, na tumo palangi dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, iman tinibuan ni si Maria, nagabiga biasa tordi porbadia, andorang sabuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman na silatus, na mati terpajal lo ibana di hau pinar sila, na tuat tubano toru dung di tano, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundur ti samun di bata Jehovah, amanai pargogo na sotu dosani, di sima ibana, pe mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohon na mate. A porsia di todi porbadia, jalurung sada huria nabadia, huria tu panelak Kristen akan nabadia. Dohok dia tai namado, mulak mangulu sogot daging halak memate. Dohok dia nguluan na sura sudah. Amin. Tapi gimana dia puji-pujian, sian kor lansia.
Tabigi matiting na masa do na ng masa di uriata. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 16 Juni 2024, Sada Romawi Namar Ragam. Sada. Guarni Minggu Tasadarion, Ima Minggu Patuluon, Dung Trinitatis, Topik Minggu, Mangulu di Bagasan Haporseaon, Dada di Bagasan Namar Nida. Hidup karena percaya, bukan karena melihat. 2. Dakdanak Nasorang. Nah di hari Rabu 12 Juni 2024 di basa-basa Tuata do sada danak boru di keluarga Sintua MP Sitorus SST MM Inang F Boru Barimbing SPD Maulia tema di Tuhan hipas do dak danaki suang songoni nang natorasna tolu parjamita di Minggu Sadarion 16 Juni 2024 Namar Jamita di Parminggota Ima Amang Pandita Resort Sulawesi Selatan Pendeta RJ Simamora MTH MM Maulia tema di Pakobasion Nina Posona. 4. Pandidion Nabadia di Parminggota Sadarion 16 Juni 2024 di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia tu onom keluarga Ima Sada Guarna Tardidi Theodorus Rean Sianturi Tubuh 2 April 2024 Bawa Natorasna Pendeta TD Sianturi STH Natoras Boru RA Boru Sitanggang SPSI 2. Karelsa Kimiko Marsaulina Siregar 21 April 2020 Borua Natoras Bawa RT FM Siregar Natoras Boru Y Boru Saragi Tolu Mesa Monica Valen Siagian Tubuh 24 Mei 2024 Boru Natoras Bawa JMD Siagian Natoras Boru SR Boru Simbolon 4. Putri Emanuela Friskila Silain Tubuh 3 Desember 2022 Bawa Natoras Bawa AF Silain Natoras Boru GE Boru Sitorus 4. 5. Dean Daurius Nahampun Tubuh 17 Juli 2020 Tolu Bawa Natoras Bawa R Nahampun Natoras Boru YK Boru Butar-Butar Onom Adriela Grace Huta Barat Tubuh 3 Oktober 2020 Borua Natoras Bawa S Huta Barat Natoras Boru SH Boru Simajutak Patupaota Mai Dung Sidung Pelean na Paduahon 5. Pertangyangan syukur keluarga Natardidi di Patupa keluarga Natardidi do pertangyangan syukur di Minggu Sadarion pukul 10 sada 00 wita namaringanan di rumah dinas Surya marhite titingon otangan ni keluarga ma Natardidi sude ruas ni huriata di ulaoni. Onom pertangyangan wilayah sada di Patupa Huriata do pertangyangan wilayah sada di hari Selasa 10 Juni 2024 masuk pukul 10 siang 00 wita di bagas ni keluarga Amang H Hutajulu Inang L Boru Simatupang Esos nama ringanan di kompleks Gelora Pajayang Jalan Deng Ramang asa Roma sude ruas wilayah sada parhalado doot keluarga mandohoti ulaoni. 7. Pangapulion Sian Huria di hari Rabu 10 Juni 2024 pukul 10 siang 00 wita borhat do Sian Huriata tu keluarga V Panjaitan Inang S Boruna Pitupulu Laho Martangiang Ima disiala di Minggu Nasalpu Nunga dialak Tuhata na tua-tua nasida di huta Pinangidoma asa Roma sude kategorial
ruas wilayah 2 Parhalado dohot keluarga di Ulaoni. Walu bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Sabtu 22 Juni 2024 masuk pukul 10.00 Wita di Bagasni Gevariel Jordan Marudut Sitorus dohot Gwen Aurarit Sitorus nama ringanan di Perum Gria Tonasa Blok A nomor 8. Asaroma sudi anak sekolah minggu ni Huriata di Ulauni. Sia Manjaha Surat Sian Distrik 10 Pitu IBT. Di Jalo Huriata do Surat Sian HKBP Distrik 10 Pitu IBT asa hujaon hamima. Surabaya 12 Juni 2024 nomor 37 D 17 garis IBT garing SU garing 6 garing 2024. Hal undangan Sinode Distrik HKBP Distrik 17 IBT 2024. Lampiran 1 lembar. Kepada yang terhormat peserta Sinode Distrik, Kepala Bidang Sekretaris Distrik, Majelis Pekerja Sinode, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Amang Inang Pendeta Resort, utusan resort ke Sinode Agung, utusan resort dari Sintua, utusan resort dari anggota jemaat, utusan guru huria, utusan Bibelfro, utusan diakones, ketua dan sekretaris Persekutuan Pemuda Distrik, ketua dan sekretaris Persekutuan Perempuan Distrik di tempat. Salam sejahtera bagi kita semua, kiranya kita senantiasa dalam keadaan sehat dan selalu dalam perlindungannya. Sesuai dengan surat Opui Eporus HKBP nomor 152 garing L18 garing 2 garing 2024 tanggal 9 Februari 2024 tentang jadwal Sinode Distrik tanggal 15 sampai tanggal 27 2024 dengan tema Bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Subtema melalui tata dasar dan tata laksana yang lebih baik dan sentralisasi keuangan HKBP semakin bersemangat meningkatkan pelayanan di era digitalisasi. Maka HKBP Distrik 17 IBT telah menentukan jadwal pelaksanaan sinode tersebut sebagai berikut. Hari Selasa sampai dengan Kamis tanggal 16 sampai tanggal 18 Juli 2024 Tuan Rumah HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Agenda, periodisasi, dan pemilihan. Tanggungan biaya menyusul, rundown menyusul. Periodisasi ini berjalan sesuai yang telah diaturkan dalam aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, maka HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur mengundang Amang Inang peserta Sinode Distrik di atas untuk mengikuti Sinode Distrik tersebut. Kita doakan agar Sinodestan dilindungi oleh Tuhan dan Sinode periodisasi tersebut dapat berjalan dengan baik. Demikian surat undangan ini kami sampaikan kepada Amang Inang peserta Sinode Distrik. Atas perhatian dan kerjasamanya kami sampaikan terima kasih. Tuhan Yesus Kristus Sang Kepala Gereja memberkati. Teriring salam doa, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul MTH ditandatangani dan distempel. Sepuluh Manjaha Surat Sian Kantor Pusat HKBP. Di Jalo Huriatado surat pernyataan pers Eporus HKBP tentang gereja ikut bertambang pada era pemanasan global, hujahon hamima. Pernyataan pers Eporus HKBP tentang gereja ikut bertambang pada era pemanasan bumi. Salam sejahtera. Pada 2 minggu terakhir di negeri kita tercinta, muncul rencana pemerintah Republik Indonesia, baik oleh Presiden Republik Indonesia yang terhormat Bapak Haji Insinyur Joko Widodo maupun oleh Menteri Investasi Bapak Bahlil Lahadalia
serta Menteri SDM Bapak Arifin Taslib untuk menyerahkan investasi wilayah izin usaha pertambangan khusus kepada 6 ormas keagamaan, termasuk Ormas Keagamaan Protestan atas dasar peraturan pemerintah nomor 25 tahun 2024 yang merupakan perubahan atas peraturan pemerintah nomor 96 tahun 2021 tentang pelaksanaan kegiatan usaha pertambangan mineral dan batu bara, dan hal itu dilakukan pemerintah dengan hanya menyiapkan 6 lahan bekas perjanjian karya pengusahaan pertambangan batu bara untuk dikelola para ormas itu, yaitu lahan bekas PT Arutmin Indonesia, PT Kendilo Koal Indonesia, PT Kaltim Prima Koal, PT Adaro Energi Tbk, PT Multi Harapan Utama, dan PT Kideko Jaya Agung. Sehubungan dengan itu, sebagai gereja Protestan berdasarkan isi konvensi HKBP tahun 1996 yang diputuskan berdasarkan hasil pergumulannya tentang tugas HKBP ikut bertanggung jawab menjaga lingkungan hidup yang telah dieksploitasi umat manusia untuk atas nama pembangunan, namun sejak lama telah terbukti menjadi salah satu penyebab utama kerusakan lingkungan hingga pemanasan bumi yang tak lagi terbendung, yang harus diatasi dengan beralih secepat mungkin kepada pendekatan penggunaan teknologi ramah lingkungan, green energy seperti solar energi, wind energy, dan yang lainnya yang masih akan dikembangkan, yang berbunyi. 1. Allah menciptakan manusia dengan tempat tinggalnya dan tempatnya bekerja di dunia ini. Dialah yang memiliki semuanya, yang memberikan kehidupan bagi semua yang diciptakannya. Tempat manusia bekerja adalah daratan, laut, dan langit atau ruang angkasa. Allah memberikan kuasa kepada manusia untuk memelihara dunia ini dengan tanggung jawab penuh. 2. Karya Yesus Kristus adalah membebaskan manusia segala ciptaan dan juga dunia ini. Dengan ini, kita menyaksikan tanggung jawab manusia untuk melestarikan semua ciptaan Allah, supaya manusia itu dapat bekerja, sehat, dan sejahtera. Kita menentang setiap kegiatan yang merusak lingkungan seperti membakar dan menebang pohon di hutan atau di hutan belantara. Kita menentang setiap usaha yang mencemari air dan udara, juga air limbah yang mengandung racun dari pabrik-pabrik, karena tidak memedulikan saluran air limbah dan pencemaran udara, sehingga merusak air minum dan pernapasan manusia. Bersama ini, kami dengan segala kerendahan hati menyatakan bahwa HKBP tidak akan melibatkan dirinya sebagai gereja untuk bertambang. Kami sekaligus menyerukan agar di negeri kita pemerintah bertindak tegas terhadap para penambang yang dalam pelaksanaan tugasnya tidak tunduk pada undang-undang yang telah mengaturkan pertambangan yang ramah lingkungan. Demikian pernyataan ini disampaikan untuk diketahui PA Raja Tarutung 8 Juni 2024, Kuria Kristen Batak Protestan, Eperus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditanda tangan dan distempel. Sapulussada belajar katekisasi Sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar Sidi untuk mengikuti pembelajaran Sidi pada hari ini, Minggu 16 Juni 2024, pukul 17.00 WITA di Gedung Sekolah Minggu. Diharapkan kehadiran semua anak Sidi di kegiatan tersebut. 12 pelian tujolo. Di Parminggota Sadarion, pasahat pelian amplop tujolo dohita bahen tupakta tu diakonia ni huriata tapasahat ma di bagasan las niroha. 10 tolu ruas namar sahid. Parhalado do sudir ruas ni huriah KBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuata manamang leon hamalumon dot hahi pason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit, asa di Paboa tu Parhalado manang padita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristin Borusianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu.
2. Sintua Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Tolu AW Sitorus SE wilayah Sada perawatan di Jabu. 4. L Pasaribu wilayah 2 perawatan di Jabu. 14 ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun turuas ni huriata nama ulang tahun siang tanggal 10 saat tu tanggal 10 Juni. Saya tuata mana mangleon pasu-pasu dot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun Sada Restuti Anggreni Rumah Orbo SE tanggal lahir 6 Juni wilayah Tolu. 2. Sintua M. Borumanurung tanggal lahir 10 Sada Juni wilayah Sada. Tolu Jemima Tambunan tanggal lahir 10 Sada Juni wilayah 2. 4. L. Sitorus tanggal lahir 10 Juni wilayah Tolu. 5. J. Borutajulu SGJ tanggal lahir 15 Juni wilayah Tolu. 6. AT Bakara tanggal lahir 16 Juni wilayah Sada. 7. Felicia Ginting tanggal lahir 16 Juni wilayah 2. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dia birang nado hamoraon dot hamauliaon. 15 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na merayahon siang tanggal 10 saat tanggal 16 Juni. Ruas na merayahon Sada AF Silain SE Inang GE Borusitorus tanggal 10 Sada Juni wilayah 2. Saya tuata mana saya toktong mangaleon pasu-pasu te keluarga nasida. 16 ruas narotu permingguan. Sada Minggu sia Juni 2024 di ibadah umum Toropna 44 talak. 2. Minggu sia Juni 2024 sekolah minggu 55 halak. Tolu Selasa 10 Sada Juni 2024 pertangyangan wilayah Tolu dibagas keluarga Nyonya Silalai D. Borusia Lagan Toropnaro Tolu Pulu Sada halak. 4. Jumat 14 Juni 2024 PA lansia di gedung gereja Toropna 12 halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon di Huriata boi mata bereng di titing Parhepengon na adong di Hitabe. Songonima titing ni Huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asagabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumobi gabi hamuliaon di guarni Tuhata. Amin. Kor bunga nama.
Tapuji Tuhata sia buku ede nomor 710 ayat sada doho udukna huhuk mei tapa pemukelian sada A sada B dohot paduahot. Tuhan Yesus,
saluhutna roha ima mangarajai hati-hati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras makamanga kenang selamat minggu madihita saluhutna. Hatani debatan aneng saur tuhita di minggutta sedarion ima natar surat di 2 Korin 5 mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10. 2 Korin 5 ayat onom sahatu ayat 10 hujahama di tonga-tongata. Asa na posdo rohanami totong atik pehuboto hami dau hami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon hami ay di bagasan hapur siaw do hami dada dope di bagasan namarnida alai lampos do rohanami jala lasaddo bukas sia dagingon laho maringanan di Tuhani alani i huhut hurikoti hami naing halomoan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulo manang di pardalanan dope ay ikon gabi patarbedo hita saluhut na sugot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobar tuna ni ulana tagan di pardagingonon manang nadenggan manang narowa ido sahab alai jahama di hati Indonesia asal murah dia tusi akan semangat tusi hata bata 2 Korintus 5 ayat 6 sampai 10. Maka oleh karena itu hati kami senantiasa tabah meskipun kami sadar bahwa selama kami mendiami tubuh ini kami masih jauh dari Tuhan. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Tetapi hati kami tabah dan terlebih suka kami beralih dari tubuh ini untuk menetap pada Tuhan. Sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepadanya. Sebab kita semua harus menghadap tahta pengadilan Kristus, supaya setiap orang memperoleh apa yang patut diterimanya sesuai dengan yang dilakukannya dalam hidupnya ini, baik ataupun jahat. Demikian firman Tuhan. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus rasionalistis, manang rasional, manang berpikir rasional, sangat cepat berkembang. Bahkan saya idon waing margurasa di rohani gudangan jol. Gudang do semakin tinggi pendidikan nama nang semakin gudang ibana marsiajar semakin terarah pikiranna tu rasional. Dohot maksud molosoboi dibuktikan, molosoboi dirasakan, bahkan molosoboi diida dang sitongi, dang dipercaya, manang dang dihaporsiai. Dohot gudang dope, dohot akka pemikiran na sejajar dohoti, termasuk do na perpudion na adong mangguari diri na Kristen progresif nga berkembangi. Dohot maksud na sida mangguari diri na Kristen progresif dang pola borhat sian hapor siaon alai borhat sian ulaun na dengkan borhat sian ulaun hajol maon nunga ulaun na psitongi
udaw nang dibenarkan ni ido anggo sudut pandang nasi rasional dohot progresif iman waing na berkembang di pola pikir ni jolma na menggorogoti sude pikiran ni jolma di bagasan pernguluan na siganupa alai justru maulo taida jalata jahan nakin sia 2 Korin manang 2 Korintus 5 ayat 1-10 sangat berbeda konsep ni akan rasional dohot progresif di bagasan pernguluan ala taida nakin songon naung dijaha di warta jemaat ia topik minggu ta sadarion hapor syaun dada di bagasan namar nida hapor syaun dada di bagasan namar nida naing dohonon ni topik minggu di HKBP di bagasan sadarion dasar ni hapor syauta dang ala naung taida alai ala naung tabigido jala naung ditonahodo jala naung dijajihodo ido dasarta porsea molo taida di teologi na taanut dang naung taida dope inganan hasonangani inganan naung pinarade ni Yesus di hita alai di jodoh hita makaporsiai berpengharapan tusi asa dohot tita na puna di ngolu na pinarade ni Yesus asa tung daudo isian pemikiran na rasional daudo isian progresif molo sai tadok manang molo sai tajarhon ia hita borhat sian hapor syaudo di bagasan ngolu parugamota manang di bagasan ngolu partodiota berangkat dari iman berangkat dari hapor syaun sianido hita boy merdalan mangolu di tonga-tonga ni parugamot asa sebalikna do halak na soporsea manang halak na so berpengharapan ala ni hapor syaun totu dang mungkin boy mangului di bagasan parugamo onna manang di bagasan ngolu partodion kamang kenang memang sian pengajaran ni boydo agak dau saya tarenungkan ay bohado tutu nguluon bohado tutu ngulu na makaporsyai dada sian na mernida alai borhat sian haporsyai tapi hutihut ma sian pengajarion ni Apostol Paulusi lau patorakot tuhita borhat sian haporsyai dada sian na mernida na perjolo naneng idot tadi si di proses ni perngulutan waing ia ngolu ni jolma na mardalan na nidalanan nan waing ngolu parsatok kinad doi ngolu parsatok kinad doon bahkan didok songon na di parlape-lapean dohitan waing manang songo parlape-lapean don waing nguluta na tadalani di bagasan ngulutan waing ngong ala parsatok kinad doi molo tugos pe pamatangta parsatok kinad doi paling molo boy 70 tahun hatuguson ni pamatang nai dipakai manang biasa molo godang pe habis uhot ta manang habis tarat paling 80 tahun molo pamareta mabain paling 70 tahun ipe nong profesor rebana asaboy 70 tahun makubasi terbatas doi habis mai molo nong mati ibana sian hajor maun molo godang pesinamo tak paling do olak ni sahat tu kuburan ni anggodung di kuburan ni tak taboto bei manang nasong dia manang songo dia pe godang ni sinamo neng dohonota parsato kina dunguluon terbatas dungulu ni jolma ido nataida jala ido natadalani jala sianido hita neng dipaingot Apostol Paulus sotung salah hita mamereng do manada dirita sotung salah hita menetapkan di pikirata perdalanan ninguluta di tonga-tonga ni portebion
Iya natadalani, iya natabulusok kape persatokinan dos doido parlape-lapean. Molo di dok parlape-lapean holan inganan sementara doi. Biasana udung-udung do dipakai parlape-lapeani. Asa holan inganan sementara doi pay mamasuk ibana tu inganan na permanen. Takuboto isa hita na hiyama bigay persoalan dia KBP tahun 92 satu siap lalu. Tergudang do di si gereja mabain na ginoran na margereja di parlape-lapean. Tujuanna margereja di parlape-lapean beribadah untuk sementara di gereja na sementara alai pidda mamusetu na permanen. Tersoni mangolu ni jolma manang tersoni mangolu ta na naing si renu konota asa dangadok kape terpangasaho kita. Dangadok kape naboyan dal honota di bagasan nguluta anggo di pernguluta di tonga-tonga ni pertibio. Mau lihat mah di juru mikta te. Kepu. Molo soni doa kamangakena. Di jauh mahita sian na paduahon marhiti turpuhon. Asa totong mangulu di bagasan lomo ni rohani Tuhani di perdalanata nasa tokkini. Allah sangat berpengaruh manang ojahan ni lau memiliki manang lau madapat ngolu na salin niling na ngolutta na tadok na di parlape-lapean nodo ngolutta na parsatokin na nodo ukuran na sianido dasar doh ojahan asa doh tita parnapuna di ngolu na salin niling na moloido naeng ma parrohawono tamanang napiga hal di parnguluota di partikian waing na parjolo molo sona talok nakin adong pehagugo dihita adong pehabisuo dihita adong pehamorao dihita tapak kemai ho Bartolomeo ni rohani debata tang diorai hita gabejol managugo memiliki tenaga kekuatan tang diorai hita memiliki kepintaran manang habisuhon tang diorai hita memiliki kekayaan tetapi milikilah itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Molo ta pakai demi kemuliaan Tuhan di sido hita mangarade tu ngonu na salin lilik na nang pe tinggal honot ta portibion nang pe tinggal honot ta parlape-lapean masuk kita Tuhan nguluan na salin lilik na di sido gabe hilalaota manang di sido gabe jalota las ni roha na manotong perdue ni perdalanata di tonga-tonga ni portibion. Asa penentu untuk masa depan, penentu untuk masa yang akan datang, penentu untuk hidup yang kekal adalah kehidupan kita masa kini manang nguluta di bagasan partikiano. Jala halak dakkolan na tabu-tabui di dalani di perdalani nguluna di portibion. Godang do sian tonga-tongata banyak dari antara kita mungkin godang menghadapi pergumulan, godang menghadapi tantangan si taonon di bagasan nguluna. Bahkan selama hidupna saya godang manang gumodang parukilon, manang gumodang si taonon, bahkan mungkin gumodang parsahito di bolus di bagasan nguluna. Siani dotong naing dohonon ni hata ni debata, naing dohonon ni apostol Paulus, asa di bagasan habengeton jala di bagasan toruk ni roha, jala di bagasan parsihohoton, mangulu di bagasan hata ni debata, mangulu di bagasan lomo ni roha ni debata. Molo rosi taonon una pitor madele, molo ro parukilon unang lilu pikirat, alai totong marsihohon di bagasan lomo ni roha ni debata. Ala halak na madeli, tentu dos may dohot hatan waing putus asa, halak na putus asa, dia tidak mungkin bisa berpengharapan. Halak na berpengharapan berarti dia meninggalkan keputusasaan di bagasan ngulu. Manang songo dia pe sitao nota, manang songo dia pe parukilon. Ala las ni roha do parukilon bisa berganti-ganti iko bolusot tadi pertibion. Dangadong halak siya itong kantong at tamanang dangadong jol mana mungkin madok ang guaw holan natabo do huway holan natabo do hilala di bagasan ngulu. Itu tidak mungkin. Alay na mungkin nabuhay tadalani, mungkin penderitaan hari ini, besok sukacita,
besoknya duka cita, saya bulusot tadui di bagasan nguluta. Alai rahasia hidup ni halak na berpengharapan, rahasia ni halak na beriman. Dia akan selalu setia kepada Tuhan. Manang ahapi di bonus, manang ahapi di dalani, manang dia pejupang di bagasan nguluta. Habeng eton songon nani dok ni Apostol Paulus. Dang gawe lari ibana tuaka na di portibion tuha sudah tagugon di portibion nampe songo dia na jupang di bagasan mu molo jupang ibana las ni roha dang gabe dikuasai las ni roha ibana alai marsi hohot ibana di debata jala debata gabe ojahan ni las ni roha nai molo ido dang jupang begi jang ni roha dang jupang bedisi kesombongan dang jupang bedisi kecongkakan di bagasan goluna. Asal betul-betul ibana marojahan di bagasan Yesus Kristus jada di bagasan hapor siaw manang songo dia pe balga nilas ni rohana totong doi di patupa manang di daun gabe ho Bartolomo ni rohani di bata dohot sebalik na muse molo tung songo dia pe haci di pakila langsung na tarok nakin molo marsi hohot kita di Tuhani di sido hita di pergugui kon gabi haruar hita sian ragam ni pergumulan ragam ni tantangan sahat tu las ni roha na manok sian do hita kamanga kenang asabui mernida di bagasan nguluta sian hapor syaun tungulu na manok tongi dakkola mernida di bagasan pernguluon naril tai dan wain di perdalanata di portibion alai memang iko borhat do menilai makapor syai jala lau manghutoni sahat tungulu na saling-liling na sian hapor siaon dot pada daut tadi Tuhani hidup karena percaya bukan karena melihat hidup karena percaya bukan karena melihat na petuluhon na ni tonahon ni Apostol Paulus sian turpukon takas do di dok iban di proses ni perngulota song natadok nakin molo tahilalado hita di ngulu tahun dosod di parlape-lapean di ngulu persatokinan jala siani hita borhat totong mangula lomoni roha ni debata biar pe di bagasan las ni roha hita biar pe di bagasan jut ni roha ala adongdo ido di tonaon Apostol Paulus ala adongdo ari paruhuman ni debata tu salhut jol adongdo ari paruhuman ni debata tu salhut jol. Mariti kami tahu naing jolam tapa takas teologi na taanut jalan tahapor syai asa buhi hitam memasuhi tu na parade diri lau madapoton tu paruhuman na pinaradi ni debata manang paruhuman di partikian ni sude tu akan na porsyai udang do siak kita dope na merasa molo nong mate ibane siya tonga-tonga ni portibion ba dangadong be ola ni nameng hape molo sian teologi na taanut molo mate pehita bagian ni perjalanan proses dua hita untuk memasuki kehidupan yang kekal tang boy malua hidup masa kini dohot tungulu na saling-liling na alayang ko secara badania secara tubuh pasti do nota dia sudah berlalu nunga marujung ngono iban alai ditikina muse sesuai do tonan ni Tuhan Yesus panguluon na saluhut natinopai panguluon na salut jolmai jala pajongjongon na di paruhumani ise si ula lomoni rohani debata ise si ula hajahaton molo si ula lomoni rohani debata tuanguluan na saliling na alai si ula hajahaton ima tuhamatean saliling ido na dia jarhon hata ni debata HP na tadalani di bagasan ngulu tahun maulo tadalani di jasa tahun manang di tubuh tahun manang di pamatang tahun maulo dong sampai tu 100 tahun luar biasa hola sahalak do na hubigi do pe natoras adong natoras ni sahalak na tua-tua na dia redaboi hami kunjungan sakit marcerita matai 100 kualu gajang numur na natoras na ipe halak Jawa ang halak batak dak kubote nalong do pe naing digijang ni 100 arai neng dohonota nalangka na may dang pige
Molo tungadong sampai 100 do umur. Molo 100 do umur ta jepek doi alai molo taida muse tungolu dibalik ni ngulut ta sinuain itu sangat luar biasa. Dangadong limitna, dangadong ujungna. Ala di ibana do alfa do omega. Lapatanna molo ta partibakon tungolu na saliling ni lelengna tungolu na tadara nuain tangbui tabadikoni anggo sian gajang ni asa di sido upain na sedito nahon dia do marka dihita ngolu parsatok kinanodo manang ngolu na saliling ni leleng na adong mana madok naing mania dua na kualason nguluku di bagasan Portibion alai dapo tau ngulu na saling liling na ido no marga jalan na dumenggat dihi alai na mariswang ma parnguluota lasro hatta di Portibion HP dang dapota kita di ngulu na saliling ni liling na ima ngulu na sumusa ima ngulu na humacit lo jahita di bagasan Portibion HP olat ni ima perdalanata dang adong be dihita ngulu na pinaradi ni debata ido na nidok ni Apostol Paulus mulota jahanakin di ayat 10 aikon gabi patar bedo hita salut na sogot di jolo ni bangsa paruhuman Kristus asa di calobeho bartuna ni ulana tagan di perdagingonon manang nadenggan manang narua iko patar do HP dangadong dabu ta hukupi dangadong dabu HP menutupi ala memang gudang do di bagasan permulut tahun anggo di sihapataran molo di bering jolma sesongon na burju alai di bagasan tang taboto rohana bahkan mungkin ada kejahatan di dalam dimana jujur tadok kemunafikan itu sangat luar biasa menggerogoti ngulu nijon HP dia dopan di debata patardo sudi di ida debatado ahan adong di roha ahan na di pikirata ahan adong di ngulut jaloh bartusido uhuman ni debata paruhuman ni debata di bagasan ngulut manang nadengado manang narwado alani sangat-sangat perlu kesadaran di bagasan parngudota, di bagasan pangulaota, di bagasan parsaurata sesama hita do partalumobi parsaurata do debata. Molo sadar do hita di nataula, molo sadar do hita di praktek ni bagasan parngudota, tentu dang botota mangulena denga kita mangnadang, dang botota lomoni rohani debata do nataula mangnadang. Kesadaran ni boy jupang di hita marhita na siya totong olo hita disungguli hata ni debata dipaingot hata ni debata na siya tatangihon si ganup minggu hata ni debata na siya tatangihon si ganup pari ido mangrupi hita menyadarkan hita di praktek ni parmudota si ganup pari apakah memang lomoni rohani debata doi manang tang lomoni rohani debata manang na hajahator doi manang na denggan doi asaboy sahat jupang disi molo naung takas tahilala adong dihita motivasi mendorong kita ala ni hapor syauta tumasa naneng do disido hita dimampukan berbuat yang terbaik dari dalam doh di luar ni diri anggudang do pasti do kemunafikan akan terjadi asal madengkan di ida jolma alai tidak peduli apakah itu baik di mata Tuhan HP paruhumani ikut patardo dia dopan di debata tarida dui HP nata konsep HP nata patupa di bagasan muluta bahkan holak konsep dan rencana do hita di bagasan muluta dan terpraktek koni di bagasan muluta itu juga sudah salah alani kembali do hita muse berangkat sian hapor syaun dina mangula ulaota dohot dina makirim sihiri mota ima dingulu nang pinaradi ni debatadi hita muluboyak kamanga kenang tabuka bima jolo Heber 10 sada ayat sada sangat luar biasa manang Ibrani 11 ayat 1 Heber 10 sada ayat sada rap marjolo hita majahak kamanga kenang Heber 10 sada ayat sada tajahama sada 2 ya alai anggo hapor siaoni pos ni roha doi diaka sihirimon
jala pamotoan na tu taringo tu nasoni ida. Yang bawa Alkitab tolong dibaca, bisa kuat-kuat dibaca. Ibrani 11 ayat 1. Agak lebih kuat deh. Iya. Ido dasar ni hapor siauta. Ido dasar ni ngulu ni hak Kristenota. Songon topik ni minggutta sadarion, songon nong janakin mangulu di bagasan hapor siaun, dada di bagasan namar nida, manang hapor siauni dada di bagasan namar nida, atau hidup karena percaya bukan karena melihat. Alani porsia mahita. Hapor siauni ma tak perkuat, tak patugu, tak pahop di bagasan lomoni rohani debata, jala di bagasan pakirimota, di sido hita dimotivasi gabe merencanakan ngulutta mangula lomoni rohani debata sahat tunata jalo ngulu na saling nilingna gabe totok kita di bagasan ngulu parsihohoto di bana nang ditikilas ni roha hita nang ditiki jut ni roha manang ditiki pergumulan tetap setia dan taat debata ala uhumanna do hita mersugut di dalam jalo ngulu na saliling nililingna. Amin. Matang yang mahir. Mauliati matuhad di pasat rohanami diho marhiti hatam na maju hami di bagasan tikyon asatakas hami makaporsyaiho dinasa ngulu nami hobar di tonam hobar di jajim hobar di harorom tutonga-tonga ni pertibion dinaung mangaradi inganan di hami inganan hanguluan na manotong nasa liling nililing na rap dohotho di hasang hapon mi tusima arahon rohadot pikiran nami asa unang lalap hami di portibion unang lalap hami di hinauli ni portibion ala ia portibion ngulu nami na di portibion persatok kinad doi dos doi na mangulu di parlapi-lapian iko bongkaron na doi asa sahat hami bongot hami tungulu na baru naong pinaradimi alani patotong mahapor siyaw nami jala parsihohoton nami pakyaw nami mapartikian nami do ngulu nami saliling di portibiok kami asa tutu doh tami pernapuna di ngulu na saling-liling molo jupang nami pelas ni roha molo jupang nami penadengga di ngulu nami sian serep ni roha mahami totong lao mamakei di bagasan lomo ni roham di bagasan asin ni roham jala molo jupak kami peyakan maul pergumulan si taonong penderitaan totong ma urupamu hami unang madili hami alai sahilalaw nami babua adong do na muli na dumengga dope si pasahatom di ngulu nami terlumowi ma di akabagabagam di ngulu na salindiling sai tiup hami asa lomoni roham hulahan asa totong majalo ngulu na pinaremi demi hami molo sahat hami doho tu baruhuman di adopam di sido gabe jalon nami ma tupal hanguluan na pinarademi atong seurupi hami Tuhan di bagasan hapor siyaw nami nang sohuida hami dope marhite si malolong nami mata ni perdagingun nami alay nunga huida hami i siyan pakirimon nami siyan hapor siyaw nami molo no kuida hami siyan hapor siyaw nami margogo mahami mangula mabahen lomoni roham di tonga-tonga ni portibio di batama nami di bagasan tikyon pasaton nami dumulate ni roha nami tuho di basa-basam na pinasahatmu di tonga-tonga ni keluarga ni naposom situa empestorus inang boru baringbing di na pinasahatmu danak di tonga-tonga ni keluarga na sida pasu-pasu danak na pinalumehomi di na sida dehonomu hai pason ibu rumah gudang itu juluan nyari jala perguguamu rupamu na torasna lau mangajari manugu-nugu do pagudang-gudangi di bagasan lomo ni roham tosongoni di bagasan tikyon pasaton nami do tuho nang diakayanakon
na majalo padidion na badia sedarion. Homa Tuhan na mangajari, na mangurupi, jala patauhon na torasna, lau manugui ho Bartolomeo ni Roham, songon na naing pada tonon na marhite acara padidion na badia sedarion. Sayurupamu na sida Tuhan, lau pagudang-gudangi ho Bartolomeo ni Roham, gabe si tau dot siula lo ni Roham makayanakon na pinasahat na tuho di bagasan padidios sedarion. Jakonom mo nang akayanakon gabi ruas ni Huriam, jakonom mo akayanakom mo gabi mangulo di tonga-tonga ni Harajon mi, jala lo asom mo na sida mabiyar mi daho, yaka partikian na nengro di bagasan perdalanan ni nguluna si Ganupari. Losong ni pasato nami do tuho nang disudi aka acara-acara do kegiatan di tonga-tonga ni Huriam. Homa Tuhan na mamasu-masu sa luhut nai, say pasu-paso mo may dalan ni Huriam, patuguhon hapor siyaw ni ruas ni Huriam. Jala dalan ni Huriam, laos madok mauliate tuho, disudedeng kan ibasam na pinatongom mo di tonga-tonga ni ruas ni Huriam, nang di Huriam hakabipi tamarunangon. Losong ni pasaton nami do tuho Tuhan nang pala di bagasan tikyon, tarlumubi madia kadongan nami na di bagasan parsahiton, Agusta, Kristin, Borus, Yanipar, amang situa adi Sridar, amang awe Storus, losong ninang amang El Pasaribu. Say homa Tuhan na majama pamatang na sida, mga lokay paso di na sida, mga lihugugo di na sida di tonga-tonga ni Parngudon. Jala na umarga Tuhan, pahot hapor siyaw na sida. Sotong madili, sotong lilu na sida lahin ni parsahiton na songop di pamatang na sida. Alay pasunggulhon tu na sida. Pabua di lehokodo pakirimod di ham. Ngulu na manotong, ngulu las ni roha, diakan na setotong marsihot makapor siyay ho di bagasan nguluna. Paso-paso mo masudia kaporawatan na jinalo na sida, ubat na pinangan na, dot sudita hayahan na ni konsumsi na sida, gabi patabahay pason may di na sida tujuluan niyari. Losong ni pasato nami do tuho, dia kadongan nami na marulang tahun di bagasan na sa mingguan. Restuti agreni rumahorbo, inang situa embor manurung, Jemima Tambunan, El Storus, J. Burhuta Julu, Ate Bakara, Felicia Ginting, homatotong na manabay umur na gadyang dinasida. Pasu-pasu honom mo asin ni Roham dinasida dinamadalani ari-ari ni ngulu na sida dape tujuluan ni ari. De honom mo basa-basam hubarto ka na pinarsitana di ngulu. Tarlumobi lo asom mo na sida manadalingan basami. Asa sa diboto na sida Tuhan makamulate hon tujulom. Asin ni Roham na jinalo na sida. Jalali honom mo dinasida hahi pason. Tiur ni roha do tiur ni pikiran. Dinamadalani ari nguru na pinasahat ng dopi dinasi. Losong ni nang didongan nami na marulang tahun di ulang tahun pernikahan amang AFC lain dot inang Boris Torus sa iho matotong na mga leo pasu-pasu di keluarga na sida. Lehonomu kebahagiaan dot las ni roha di nasida. Pasu-pasumu nang sudi aka yanakun nasida. Dohot ulaw nasida. Patabalas ni rohan na sida tujuluan nyari di na nihilala na sida akas ni roham do pasu-pasum di tonga-tonga ni keluarga na sida. Di batama nami losong ni pasaton nami do toho nang disalut ruas ni Huriam di na pasahaton pilihan na tuwa pamuna badiyay. Selang pasu-pasu na sida saluhut. Pasu-pasum wakan na niulan di tangan na. Pasu-pasum wakan na sinakapan ni rohan na sida. Asa totong lamarlas ni rohan na sida sa mamilihon siyan na pinasahat mi tuhami tuwa dopamu na badiyay. Pasu-pasu nang Huriam hakabipi dia karencana do dia ka program na secara khusus Tuhan dinahubigi hami disakap ni distrik IBT na nagpatupa sinode distrik pos rohanami ho na patulusoni asa buwing kamerdalan jalabuy patuduhon hasa daun di tonga-tonga ni Huriam lau mengarah tu ulau na lumengga do petujuluan niari marhite ya kasinode na hupatu pahami.
Di batama nami los pasator nami do tuho nang disudia kapakubasyo di tonga-tonga ni huriam. Perguguamu makana posom ama nami padita lau makubasi ulau di tonga-tonga ni huriamon nang diresoton. Asa lamar sanga po Tuhan marmulia ho ala ni sudi pakubasyo na sida. Lau soni nang sudi ruas ni huriam. Sai totong sunggulamu mangolu mangula ho Bartolomo ni roham. Jala dohot lau patupa ulau na dumengan dinasa pakubasyon dinasa si ulau di tonga-tonga ni huriam. Atong pahot mahami mangulu di bagasakko jala jalo mahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangnya kami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede sian buku ede nomor 770 ayat 1 seterusnya put papungu pilihan.
masuk mahita tu acara padidion na badia tapara di meditation nomor 146 ayat 1 dot ayat 2 di ayat 2 no laus jongjong masalu na toras ni danak na naik sididion sedarion. Martang yang mahita. Ali yaman namin na di banua gijang narodo hami tujulom mabuan akada danahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakon. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyay hanguduan sugot. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan dakdanak si Didion, tangihon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni namadok akasisyan, puday hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutaw nahon ito hamu, jala ingot ma, say dong anakku dohamu kanu pari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguduan, alay na so porsea honauhum sogot. Tanghon hamu madohot hata ni debatan na tarsurat di buku ni si Markus. Adong maakan na mabuad dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama, alay di picang akasisyan na ima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma. Luas samuma akada danahiro tuau. Unang oray hamuna sida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudohon tuhamu. Manang isipe anggo so songon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danahi. Dia pehom matangan na tu nasida. Mamasu-masu nasida. Di bani hati dako kamu majolo, hata hapur siya munay, rap hamu madok. Atong alusiamu ma hata na husukut tonon na perjolo di pangidohamu nuaing di dion dak danahon tubagasan nani hapur siamuna alusiamu ma na paduahon waha naolo dohamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di huton na sida hata ni debata alusiamu ma na patuluhon naolo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus
halusiamuma. Atong tapasat manasida tu de batamar hite-hite padidion na badiay. Romamu sa keluarga tujuh. Rean Sianturi. Ale Theodorus Rean Sianturi. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobokmon tuhara jauna. Rodi sa liling na. Amin. Karelsa, Komiko, Kimiko, Marsolina sila. Karelsa. Ale Karelsa, Kimiko, Marsolina Siregar. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuhara jauna. Rodi saliling nililing na. Amin. Daurius pasini. Ale Dean Daurius nahampun. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bobongot mon tuhara jauna. Rodi saliling nililing na. Amin. Iya. Adriela Grace Kabarat. Iya, enggak. Iya. Pegang deh. Iya, digendong mama, iya. Digendong mama, iya. Bapak ibu. Oke. Diam. Ale Adriela Grace Huta Barat. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuhara jauna. Rodi saliling nililing na. Amin.
Meisa Monica Valenciagian. Ale Meisa Monica Valenciagian. Udi di maho tu bagasan gor ni debata ama. Do tu bagasan gor ni anaknya Yesus Kristus. Do tu bagasan gor ni Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho diabo bongot mon tuara jonna. Rodi saliling-liling na. Amin. Sebelah kanan kepalanya. Putri Emanuela Praskila Silain. Tidak. Ale Putri Emanuela Praskila Silain. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabo bongot mon tuara jonna rodi saliling-lilingna. Amin. Dadah. Upangi dohami ma jong na toras ni naung mabuana na kon na terdidi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami akadadanahon tuho jala di cakonodo na sida gabi anakon marhite-hite padidion na badiay asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saliling-nililing asima roham dohot dinatoras ni dadanahon say pargugoy jala ajari manasida manugunugu dadanahon tuho asa rap na sida taruli di aka arta ni harajaonmu. Amin. Laos jongjong mahita salut na maridehita siyan nomor 146 ayat 6. Saat mapilian na tapapungunto do pani debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan dot naso libasan na maulutus. Upasat tami masyan na nilion mi to hami pilian nami to ho. Sa jalo may kabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
gijang sa Abnorbadia Magwarmo, sa Roma Harajon, sa South Malom ni Roham di Banotongon son na di Banua gijang. Lehon matuhami si Darion hanguluan siya pare. Sa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa to kami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangagong. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midahon. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Di keluarga dot yanakon nau majalo padidion nabadia 75 asa di jalang sian ruasta jala dong sipul sian parmingguanon di patupa keluarga do pertanyaan ucapan syukur naung tardidi majalo padidion nabadia yanakon nasida rap mahita tu bagas ni samping gereja di halaman parkir ima buah-buah na buah di pasar tamim oleh